Tundub, et nad olid kunagi võimupaar, abielus ja TikToki tähed. Olgu, siin on tõde. Ma ei usu, et sa oled selleks valmis. Aga kohtudokumentide kohaselt ta kartis oma elu pärast. Ja nädalad pärast seda, kui naine postitas selle video, süüdistades oma meest pedofiilias, tuli häirekeskusesse kõhedus tekitav kõne. Aga ma kuulsin taustal naist karjumas ja nutmas, mingisugune varipauk taustal. Nüüd on nad mõlemad surnud. Mida oleme teada saanud sellest, mis väidetavalt juhtus ja grotesksetest süüdistustest, millega ta silmitsi seisis enne, kui ta tema kodus vägivalla vallandab. Siia on The Case, mida esitleb Law and Crime. Mina olen Chris Stewart. On hirmutav vaadata sotsiaalmeedia jälge, mis võib olla selle Oklahoma juhtumi keskmes ja näha postitust, mis võis vallandada vägivalla koos kohtumäärustega, mis ilmselt ei suutnud seda peatada. Okei, kui sa oled seda poiste sõrmust TikTokis igal pool näinud nagu mina, siis lihtsalt osta see ära. Klõpsa allolevale lingile ja osta see. Ma lihtsalt arvan, et see on nii armas. Siia on Sarah Gilson. Ta oli sotsiaalmeedia mõjutaja, kes elas Tulsas. Tal oli TikTokis üle 14 000 jälgija ja tema sotsiaalmeedia keskendus peamiselt elustiilile. Ta oli moekas. Ta andis teistele inimestele ideid, mida osta. Ja ta oli ka 2 lapse ema. Ja kahjuks peavad need lapsed nüüd kasvama üles ilma oma emata. Sarah kandis ka perekonnanime Duffy. Ta oli seaduslikult abiellus 48-aastase Jeremiah Duffiga, keda kutsuti Seaniks. Siin on pilt neist 2 koos. Ja sotsiaalmeedias tunti teda kui Duff Daddyt. Tal oli ka TikTokis palju jälgijaid. See postitus oli tema varasemast kontost. Tema peamisel kontol Duff Daddy One'il TikTokis on üle 347 000 jälgijas. See on nüüd privaatne. Ja see võib olla seotud sellega, mida Sarah näib olevat hiljuti Seani kohta sotsiaalmeedias postitanud. Vaatame siis, mis juhtus. Tundub, et see toimus viimaste nädalate jooksul. See on postitus, mille Sarah pani oma TikToki 11. juulil. Nüüd see ongi see trend. Tõenäoliselt oled seda näinud kõikjal sotsiaalmeedias. Inimesed istuvad nagu Netflixi dokumentaali alguses. Aga Sarah postitus ütleb, tsiteerin: valmistun selleks, kui Netflix avaldab dokumentaali minu peagi endisest abikaasast, kellest ma just teada sain, et ta on pedofiil. Ja sellel postitusel on üle 17 miljoni vaatamise. Nii et kui inimesed seda postitust nägid, hakkasid nad mõtlema, millest ta ometi rääkis. Aga kui kohtutoimikuid uurida, siis on näha, et Duffide puhul ei olnud asjad alati väga sujuvad. Siia on Oklahoma State Courts Network. Siit saab infot, kui kajastad mõnda juhtumit Oklahomas. Ja olenevalt maakonnast, Oklahomast on dokumentide kättesaamine üsna keeruline, eriti kui helistad mõnest teisest osariigist. Aga OSN, see andmebaas, annab juhtumite avalehel päris palju infot. Kui otsime üles Jeremiah Duffy, siis näeme, et 10. juunil Sarah esitas tema vastu kaitsemääruse taotluse. Ja kohtunik otsustas, et Sean peab Sarah majast eemale hoidma ning ta peab temast alati vähemalt 100 jardi kaugusele jääma. Samal päeval, 10. juunil. Teine naine esitas kaitsemääruse taotluse Jeremiah Sean Duffy vastu. Ja selles määruse kohtunik otsustas, et Sean peab jääma 100 jardi kaugusele. Tsiteerin: lapsest ja lapse kodust igal ajal. Sarah postitas 20. juunil selle video ookeanist, millel on sõnad, tsiteerin, ja ta tõesti tegi seda. Selle postituse pealkiri oli pikem ja see kõlas nii, tsiteerin: aitäh armee eest. Teie mõtted, palved ja kinkekaardid on tähendanud rohkem, kui te arvata oskate. Kuigi ma leinan ja püüan toime tulla kõige hullemaga, mida ette kujutada võib, ma keskendun täielikult oma lastele ja nende heaolule. Nende turvalisus ja vaimne tervis on praegu minu ainus mure. Meiega ei ole kõik korras ja ma ei ole kindel, kas ma kunagi enam endiseks saan. Aga Jumal on selles protsessis olnud väga ustav ja ma tunnen tema kohalolu kõiges, mida ma teen. Me kõik peaksime meeles pidama, et palvetada ohvri eest ja austada tema privaatsust. Nii et see on see, mida me teame sellest, mis väidetavalt viis kaitsekorraldusteni juunis ja nende postitusteni, mida te just nägite. Oklahomani ajaleht teatab, et kaitsekorralduse esitas naine, kes ei ole Sarah, vaid 15-aastase tüdruku ema, kes mängis Duffy käe all korvpalli, kuna ta oli ka noorte korvpallitreener. Ja korraldus väidab, et teine treener tabas ta teol, väidetavalt suudlemas ja silitamas seda 15-aastast tüdrukut. Ja ta tüdruk väidetavalt ütles oma emale ka, et Duffy saatis talle sobimatuid sõnumeid,
kutsus ta hotelli ja andis talle raha, et teda, tsiteerin, vait hoida. Tsiteerin. Sarnast käitumist selle treeneri poolt selle konkreetse alaealise mängija suhtes on väidetavalt esinenud pika aja jooksul mitmes õiguskaitse jurisdiktsioonis üle mitme osariigi juba enne seda juhtumit, ütles politsei NBC Newsile. Nüüd teatab ka Oklahoma ajaleht, et Sara avalduses väidetakse, et Duffy oli ähvardanud enesetapuga, et ta, tsiteerin, tõgenes ja tal oli relv. Nüüd üritas politsei ilmselt Seani pärast selle lähenemiskeelu taotluse esitamist juunis üles leida. Ma tahan ka välja tuua, et see polnud esimene kord, kui Sara oli väidetavalt esitanud Sean Duffy vastu lähenemiskeelu taotluse. See on aastast 2021 ja siin taotles Sara lähenemiskeeldu. Ja see taotlus jäeti läbi vaatamata, sest kohtutoimikute järgi, mida me näeme, Sara ei ilmunud kohtusse. Ja tundub, et pärast seda Sean ja Sara olid mingil määral ikka veel koos. Sotsiaalmeedias on neis koos pilte. Ja pärast eelmise nädala uudiseid postitas üks kohalik teleajakirjanik Oklahomas tegelikult, et ta oli selle aasta alguses Duffysid intervjueerinud ühe loo jaoks, mis ei olnud nendega seotud, aga nad olid koos. Kuigi Seani vastu oli välja antud lähenemiskeeld, näib, et see ei suutnud Sarat eriti kaitsta. Neljapäeval, 23. juulil reageeris politsei väljakutsele baari kodus Collinsvilles, Oklahomas. Kell oli umbes 23:15 õhtul. Ta ütles, et on püüdnud temaga ühendust saada, aga ma kuulsin taustal naist karjumas ja nutmas. Mingisugune välipauk taustal. Politsei kiirustas Sara koju ja mõni minut hiljem ütlesid dispetšerid seda. See vana mees, keda me paar nädalat tagasi otsisime pärast seda, kui ta tabati suudlemas alaealist. Kui politsei jõudis Sara koju, leidsid nad taas surnuna. Seal oli ka Sean. Mõlemad oli tulistatud pähe. Politsei usub, et Sean tulistas Sara ja pööras siis relva enda poole, teatab NBC. Nüüd süüdistused, millega Sean silmitsi seisis, olid väga tõsised. Nii et sa võid imestada, miks ta oli ikka veel vabaduses ega olnud vahi all, kuigi tema vastu olid süüdistused. No, NBC Newsi andmetel oli Sean Osage'i hõimu liige ja väidetav seksuaalne väärkohtlemine toimus hõimumaal. See tähendab, et kohalikel võimudel polnud selle juhtumi üle pädevust. Politsei ütles, et nad esitasid juhtumi alaealise seksuaalse väärkohtlemise süüdistusega USA prokuratuuri. Ja pressiteates, mis saadeti meediakanalitele, politsei ütles, tsitaat, seda juhtumit peeti raskeks kuriteoks vastavalt föderaalsele suurte kuritegude seadusele Indiaani territooriumil. Aruanne, milles oli kirjas alaealise seksuaalse väärkohtlemise kuritegu, saadeti ülevaatamiseks USA prokuratuuri. See lõpetas Owasso politseiosakonna pädevuse selle teatatud juhtumi üle. Nii et nüüd on ka inimesi, kes tundsid seda paari mõlemalt poolt. Ja nad väidavad, et Seanil oli tume minevik. Seani endine naine ütles TMZ-le, et ta oli teda nende 20-aastase suhte jooksul korduvalt ähvardanud. Ta ütles, et ta pidas seda vägivalda. Sean tulistas väidetavalt Sara maha ja tappis ta. Seejärel pööras relva enda vastu. Ta ütles, et see oli šokeeriv TMZ andmetel, aga ta ei olnud üllatunud. Ja ta uskus, et see polnud ainult TikToki postitus, millest teda pedofiiliks nimetati, mis selle surmava vägivalla põhjustas, vaid ta usub, et Seanil oli ka kalduvus armukadedaks muutuda. Ja mõte sellest, et partner võiks ta maha jätta, oli midagi, millega ta ei suutnud leppida. Nüüd rääkis Sara endine abikaasa, kes on ka tema 2 lapse isa, ajakirjale People. Ta ütles, tsiteerin. Ta oli kinni suhtes, kus perevägivald tundus olevat normaalne. Ma palusin tal aastaid temast lahkuda. Ma pakkusin talle abi igal võimalikul moel, et aidata tal temast eemale pääseda. Aga tal näis olevat mingi kontroll tema üle ja ta ei suutnud temast lahti saada. Seda ütles Lyle Landers ajakirjale People. Vaid 2 päeva enne tema surma Sarah postitas selle TikToki. See on tema viimane postitus. Ja see on tema paadivööril, vaatamas vee peale, sõnadega. Loodan, et mis iganes see kuradi asi oli, ei leia mind enam kunagi üles. On olemas GoFundMe leht, mis kogub raha tema 2 lapsele. Ja seal on osaliselt kirjas, tsiteerin. Sarah oli uskumatu ema. Tema lapsed olid tema maailma keskpunkt ja kõik, mida ta tegi, oli nende jaoks. Ta armastas neid kirglikult, töötas kõvasti, et nende eest hoolitseda ja unistas sellest, et anda neile parim võimalik elu. Liitub meiega nüüd, et sellest juhtumist rohkem rääkida, Jack Rice, kriminaalkaitsja, endine prokurör ja endine CIA ohvitser. Aitäh, et leidsite aega meiega olla. Teate, need juhtumid, kus on varem olnud lähenemiskeelud ja ilmselgelt oli viimase kuu jooksul paar lähenemiskeeldu ja siis näha, kuidas see kõik lõppes. See on sõnul seletamatult traagiline. Kuna olete ise olnud prokurör, isegi kaitse poolel ja näinud perevägivalla juhtumeid,
mis sulle silma jääb selles, mida seni on räägitud Sean Duffy ja Sarah Gilsoni juhtumist? Ja see on jõhker. Ma mõtlen, see on lihtsalt jõhker, sest ma ei taha öelda, et see oli etteaimatav, aga kui vaadata statistikat perevägivalla ja koduvägivalla kohta ja kui sa vaatad statistikat selle kohta, millal see on kõige ohtlikum, see ongi see hetk. Me räägime 10. juunist, kui ta äkitselt teeb otsuse minna ja taotleda kaitsemäärust ehk siis lähenemiskeeldu, sest 9. kuupäeval. Politsei ütles, et tundub, et talle esitatakse tegelikult süüdistus seksuaalses väärkohtlemises. Ta teeb selle otsuse 10. kuupäeval. See on siis, kui sa oled nagu, kui nii võib öelda, vajutad tästikule, sest just siis muutub see ohtlikuks. Statistiliselt saate vaadata, mida see on riiklikul tasandil põhjustanud. Oleme näinud, et eriti naiste mõrvade puhul saab vaadata ja leida. Näete, et umbes pooled mõrvatutest on tapetud oma lähisuhtepartneri poolt. Ja kui te vaatate, vaadake neid numbreid. Umbes pooled neist. See juhtub siis, kui nad otsustavad lahkuda. Siin näitab, kui ohtlik see on. Sa vaatad numbreid ja neid on tuhandeid. Ja siis saad aru, et see ongi see hetk, mis kõige rohkem loeb. Ja see ongi raskus, millega kriminaalõigussüsteem silmitsi seisab. Sest kas see saab olema üks neist tavalistest juhtumitest, kus mõlemad pooled lihtsalt lähevad lahku ja jätkavad oma teed? Kas see saabki nii olema? Või saab see olema hoopis nii? Ja probleem on selles, et sul on kohtunikud üle kogu riigi, Oklahomas või mujal, kes sellega silmitsi seisavad. Noh, ja ma mõtlen tagasi. Nii et aastal 2021 Sarah esitab lähenemiskeelu taotluse ja seejärel see tühistatakse, sest ta ei ilmu selle kohtuasja arutamisele. Ja tundub, et nad jätkasid mingil määral oma suhet. Ja kahjuks, olles neid juhtumeid palju kajastanud, see ei ole kunagi. Tead, mõned neist suhetest ei olnud kogu aeg halvad. On häid hetki ja on halbu hetki. Ja siis on need väga tumedad momendid. Ja võib-olla keegi suudab kellegi sellesse suhtesse tagasi tõmmata. Ja see on lihtsalt raske, kui vaatad tagasi aastasse 2021 ja on selge, et seal pidi midagi toimuma. Aga siis nad lepivad mingil moel ära. Ja see ongi see küsimus, mida õigussüsteem saab teha, kui sul on keegi nagu Sean Duffy, kes selle loo põhjal oli vägivaldne inimene. Tema endine naine räägib TMZ-le antud intervjuus, et ta oli vägivaldne inimene. Ja ometi on sul see inimene, kes, ta ei esita seda lähenemiskeeldu. Võib-olla nad saavad uuesti kokku. Aga need mured jäävad ikkagi alles ka edaspidiseks. Ja nüüd tagantjärele vaadates on see suur ohumärk. Mida veel? Ja ma tean, et see on küsimus, millele praegu kellelgi pole vastust. Aga kui sa seda juhtumit vaatad, siis ongi nii, mida oleks saanud veel teha, et seda naist kaitsta? Jah, see ongi selle asja kurb osa. Tead, Chris, üks asi, mida ma olen aastate jooksul teinud, on see, et ma olen õpetanud juriste, kuidas esindada kliente, kes soovivad taotleda kaitsemäärusi või tegelevad suhtlemiskeelu küsimusega. Sisuliselt õigussüsteem sekkub, et 2 inimest lahku viia. Ja üks asi, mida me oleme ikka ja jälle näinud, on see, kui palju traumat keegi kogeb. Kuidas sa üldse selle kaitsemääruse saad? Kui paljud neist jäetakse enne, kui minnakse uut või veel üht taotlema pooleli? See juhtub kogu aeg, aga probleem, mis sul on muidugi, on, kas sa tahad, et kohtusüsteem või õigussüsteem sekkuks ja ütleks ohvrile või kaebuse esitajale, sõltuvalt sellest, kuidas sa seda näed. Kas sa tahad, et kohus tuleks ja ütleks, sa oled täiskasvanu, aga meie oleme otsustanud, et meie teame paremini kui sina. Kas me tahame seda? Ja see ongi, see ongi probleem. See ongi see frustreeriv olukord. Kui kaugele sa tahad, et kohtusüsteem ütleks, meie teame paremini kui teie? See teebki selle nii raskeks. Õige. Ja see on üks neist asjadest, kus minu jaoks, kui ma olen nagu mitte jurist väljaspoolt, siis sa sooviksid, et pärast midagi sellist 2021 aastal oleks mingi protsess, kus järgitakse edasi, et okei, ta ei taotle kaitsemäärust, aga kas see inimene on ohtlik? Ja ma tean, et see viib ka teisele poole, kus tekib küsimus, kas sa rikud süütu inimese õigusi. Kui see oleks olnud lihtsalt suur arusaamatus, siis ilmselgelt pole see, millega me praegu tegeleme. Kui vaadata neid süüdistusi, näiteks seda, et ta läks sotsiaalmeediasse ja süüdistas teda pedofiilias, tahtis, et kogu maailm seda näeks, teades seda, mida ta teadis, ja siis pidi talle ilmselt esitatama süüdistus seksuaalkuriteos. Ja me räägime sellest protsessist just selles osas. Nagu, mida sa arvad sellest, kuidas sotsiaalmeedia osa selles kõiges välja mängis? Sest nad mõlemad olid inimesed, kes oli vähemalt kohalikul tasandil Oklahomas, tundus, et nad olid TikTokis tuntud inimesed. Jah, sa saad aru, kui keeruliseks sotsiaalmeedia selle kõik muudab. Äkki see võib jõuda kellegini,
kes on vägivaldne. Kelegini, kes võib olla paranoiline. Kelegini, kes võib olla enesekeskne, enesetähtsustav, nartsissistlik. Isiklik kahju, mis tekib siis, kui midagi avalikuks saab. Kujuta ette, et jätad kõik selle kõrvale ja mõtled, kuidas ükskõik kes sellele reageeriks. Nüüd lisame kõik need teised omadused sellele inimesele ja mõistame, kuidas see võib neid samuti mõjutada. See võib olla säde, mis selle käivitab. Muidugi, tegelikult see nii ei ole. Probleem on, Chris, tead, ma olen selle peale aastakümneid mõelnud. Kuidas sa selle küsimusega toime tuled? Tead, kui me selle teema peale mõtleme, meeles, et samal ajal toimub kaks asja. OFP on tsiviilasi. See ei ole kriminaalasi. Teisisõnu, kui keegi läheb taotlema OFP-d ehk kaitsemäärust, nad lähevad kohtusse ja ütlevad, mul on kõik need põhjused, miks ma usun, et see inimene peab minust eemale hoidma. Aga see ei lähe kriminaalkohtusse, mis tähendab, et pole sõltumatut vahekohtunikku koos politseiniku või politseinikega, kes uurimisega ise tegeleksid. Ma arvan, et küsimus on järgmine. Kui sa taotled OFP-d, kas see peaks käivitama olukorra, kus politsei peaks automaatselt sekkuma ja seda kui võimalikku perevägivalla juhtumit uurima? Perevägivald tema suhtes, perevägivald laste suhtes, mingil kujul perevägivald. Kas see peaks iseenesest automaatselt suunama või sundima politseid sekkuma, olenemata sellest, kas ta ise seda palub või mitte? Loomulikult, siin on selle teise poole vaatenurk. Kui nad teeksid seda automaatselt, kas see takistaks mõnda inimest üldse kaitsemäärust taotlemast, teades väga hästi, et politsei hakkab järsku kõigi ellu sekkuma? Võib-olla küll, mis võiks olukorra tegelikult veelgi halvemaks muuta. Näed sa seda dilemmat, millega me silmitsi seisame? Ei, see ongi nii, sest sellise juhtumi puhul on tagantjärele lihtne näha kõiki neid asju, mis nüüd tunduvad ohumärkidena. Ja sa mõtled, et need on kõik hetked, kus oleks võinud rohkem sekkuda, et see mees oleks võinud potentsiaalselt kinni võetud olla. Ja siis mõtled ka sellele noorele naisele, kes oli ohver selles seksuaalkuriteo juhtumis, alaealise nilbe ahistamise juhtumis, millega teda lõpuks süüdistada kavatseti. Enne kui me selle osa juurde läheme, oletame, et keegi rikub lähenemiskeeldu. Mis tavaliselt on selle eest karistus? Kui see poleks lõppenud nii, nagu see lõppes, Sean Duffy lihtsalt lähed tema maja juurde, kuigi ta pidi temast 100 meetri või 100 jaardi kaugusele hoidma. Mis oleks selle eest karistus? Igas jurisdiktsioonis on see veidi erinev. See on siis Oklahoma, aga kujutame ette, kuidas me sellele üleriigiliselt läheneme. Kui ta rikuks seda OFP-d ja see võib tähendada, et sa pead minust 100 jaardi kaugusel olema. Võib-olla ei tohi sa mulle helistada, ei tohi mulle sõnumeid saata, ei tohi mulle midagi Facebookis saata, ei tohi midagi Instagramis teha. Ma mõtlen, ükskõik milline neist võib olla rikkumine. Kui nad rikuvad seda, muutub see automaatselt kriminaalasjaks. Ja see teebki asja erinevaks, sest nüüd rikud sa kohtukorraldust. Sa ei lähe talle kallale, vaid sisuliselt lähed kohtu vastu. Ja selle tulemusena muutub see kriminaalasjaks. Paljudel sellistel juhtudel ja paljudes jurisdiktsioonides need on kriminaalõiguslikus mõttes suhteliselt kerged süüteod. Neid nähakse väärtegudena, aga neid saab ka raskendada, mis tähendab, et need võivad kiiresti väga tõsiseks muutuda. Esimene võib olla väärtegu, teine võib olla väärtegu või raske väärtegu. Sageli, vähemalt minu jurisdiktsioonis, on kolmas selline juhtum 10 aasta jooksul automaatselt kuritegu. Ja sõltuvalt kellegi kriminaalsest taustast, isegi väärteod võivad olla väga-väga tõsised, sest need võivad põhjustada katseaja rikkumisi. Need võivad ise viia vanglasse. Võib juhtuda palju asju, aga mis tegelikult juhtub, on see, et politsei kaasatakse süsteemi. Umbes nagu me vanem rääkisime, kus sa tood ta varem sisse või ootad sa pärast seda, kui OFP on esitatud ja kohtunik on selle allkirjastanud ja siis politsei sekkub, kui midagi peaks juhtuma. Idee on see peatada ja ideaalis peaks OFP ise olema piisav. Aga on ka neid juhtumeid ja ma olen neid ka ise näinud, kus just see võibki olla tulemuseks, kui mitte ainult selle OFP rikkumine. Ja kui asi selleni jõuab, oli see lihtsalt tead mina. Mina ei tea, kui suur mõju sellel kogu juhtumil oli. Aga kui rääkida kriminaaluurimisest, teda süüdistati noorte korvpallitreenerina selles, et ta suudles ja puudutas 15-aastast tüdrukut, kes väidetavalt oli tema korvpallimeeskonnas.
Ja siis tead, see viidi Owasso, Oklahoma politsei ette. Ja siis on lihtsalt selline, ma arvan, sest ühel poolt oli Sean Duffy Osage hõimu liige. Teiselt poolt asus kool, kus ta väidetavalt treener oli põlisameeriklaste maal. Ma loen siit lihtsalt tsitaadi pressiteatest, et juhtumid peeti Federal Major Crimes Acti alusel Indian Countries raskeks kuriteoks. Aruanne, milles oli kirjas alaealise nilbe väärkohtlemise kuritegu, saadeti ülevaatamiseks USA prokuratuuri, lõpetades Owasso politseiosakonna pädevuse selles juhtumis. Nagu, mida see tegelikult kogu selle asja juures tähendab ja mis seisus kriminaaluurimine Sean Duffy surma ajal oli? Õige, mõtleme siis, kes saab süüdistust esitada. Ja see ongi tegelikult küsimus. Näiteks, kui sa oled New Yorgi osariigis, see tähendab, et üldjuhul tegeleb sellega kas kohalik pädev asutus või osariigi tasand, välja arvatud juhul, kui tegemist on föderaalse kuriteoga. Ja isegi siis sekkuks föderaalvalitsus. Kui keegi tegeleb siseinfo kasutamisega aktsiaturul, muutub see föderaalseks küsimuseks. Föderaalvõimud on need, kes seda juhtumit tegelikult menetlevad, näiteks Manhattani lõunaringkonnas. See võibki nii toimuda, aga kui me räägime hõimualast, siis see muutub. Aga see on ka jurisdiktsiooni küsimus. Nii et mõnes mõttes on see sarnane sellega, millest ma rääkisin siseinfo kasutamise puhul. Siin on meil tegemist kellegagi, kes on hõimuliige ja see juhtus hõimualal. Mis tähendab, et hõimul on jurisdiktsioon. Ja selle põhjal, kuidas see on korraldatud, põhimõtteliselt riiklikult mõnikord on organi, on Indiani hõimude ja osariigi vahel on teatav koostöö. Väiksemate asjade puhul see võib olla lihtne süüdistus, see võib olla DWI, joobes juhtimise juhtum. Tavaliselt on olemas kokkulepe, et see kuulub kohaliku jurisdiktsiooni alla. Kui mitte hõim ise, siis kes süüdistust esitab, eks. Aga kui räägime raskest kuriteost, nagu seksuaalvägivald või seksuaalne väärkohtlemine, siis tegelevad sellega föderaalvõimud ise. Süüdistuse esitamise võtab üle USA prokuratuur. See ei tähenda iseenesest siiski, et politsei poleks olnud koha peal tema süüdistamisega seotud. Sest osa neist uurimistest oli juba kohalikul tasandil tehtud. Aga need on USA prokuratuuri prokurörid Ameerika Ühendriikide prokuratuuri kontoris, kes on tegelikult vastutavad süüdistuse esitamise eest. Piimeeles talle polnud veel isegi süüdistust esitatud. Uuriimine oli alles, suhteliselt uus, kui nii võib öelda. Lihtsalt nad tulid sisse ja ütlesid, et see on meie oma. Meie oleme need, kes hakkavad seda kohtusse andma. Ja nii nad seda teevadki. See juhtub mõnikord seksuaalse rünnaku juhtumite puhul. Mõnikord juhtub see ka lapsporno juhtumite puhul, sest kui see ületab osariigi piire, muutub see föderaalseks. Ja kui rääkida kriminaalasjast, siis on siin 15-aastane ohver ja teda ei tohiks selles loos unustada, sest see, mida Sean Duffy vastu selles konkreetses juhtumis väideti, oli äärmiselt traumeeriv. Ilmselgelt on ta surnud, nii et ta ei saa enam olla kohtuasjas süüdistatav. Aga mis saab nendest süüdistustest? Ma mõtlen, ta ei ole ju enam siin. Aga mida veel saab teha inimese heaks, kes pidi läbi elama midagi sellist, nagu selles juhtumis väideti? Ja see on tõesti karm, sest see noor tüdruk on ohver. Ta ongi, ja see ongi vastus. Asi on selles, et kriminaalasja ei ole. Criminal asi on sisuliselt läbi. Süüdistust pole kunagi esitatud. Mida ta saaks teha? Ma arvan, et reaalselt ainus asi, mida ta saaks teha, on esitada hagi või tema perekond võiks tema nimel esitada hagi Duffy pärandvara vastu. See on see, mida nad saaksid teha. Ja selle viisil ta saaks vähemalt mingit lunastust, mingit võib-olla ravi, võib-olla midagi, mis aitaks tal edasi liikuda ja ületada raskused, millega ta nüüd silmitsi seisab. Tema tõttu. Vähemalt süüdistuste tõttu selles, mida ta tegi. Jah, ja me näeme, mis edasi saab, kui üldse midagi. Ma mõtlen, selles pole lihtsalt kahtlust. See on lihtsalt nii õudne juhtum. Ja on raske rääkida perevägivallast tagantjärele, kui näed, et tema käitumises olid kindlasti ohumärgid olemas. Aga siis jõuab asi selleni. See on lihtsalt kohutav. Jack Rice, kriminaalkaitsja, endine prokurör, endine CIA ohvitser. Alati on tore sind siin Law and Crime'is näha. Aitäh, et meiega olid. Aitäh. Sellega lõpetame On the Case'i, mida esitleb Law and Crime. Tellime YouTube'is ja Spotify's. Samuti striimime Peacock'is. Mina olen Chris Stewart. Kohtume teiega järgmisel korral.